Афымца еихшарҭа Аҟәа 2 иахьаҵанакуа 25 000 киловольт амчхара змоу атрансформаторқәа ҩба шьақәыргылоуп. Афымца еихшарҭа ақәыӷәӷәара ҳарак аноулак, амыругақәа рхала ицәоит, анаҩс аусзуҩцәа афидерқәа раҿыхра иалагоит. Анагрузкақәа зычҳаӡом, ҳавводқәа 20 киловольтк захьӡу. Убри аҟынтә, авводқәа нагрузка анырмычҳалак, авводқәа ҿыҵуеит, ицәоуп. Убри аныцәалак, ас иаҿаҳкуеит еиҭа, имыцәарц азыҳәан, афидерқәа рыла аҿыхра ҳалагоит. Аввод акы ахьыҟоу, даҽа фидер ҳәа иашьҭоуп, убарҭгьы ыҟоуп. Ҩба-хԥа цыра, џьара ҩба ауп, џьара хԥа ауп, џьара ԥшьба ауп. Убарҭ сааҭ-сааҭла аҿыхра иаҿаҳхуеит, аввод имыцәарц азыҳәан. Уи раион-раионла ацәцара ҳаҿуп, анагрузка хәыҷык ани раионк анынҿухлак, анагрузка хәыҷык иаҳа имаҷхоит, аввод ицәаӡом. Ари афымца еихшарҭа аҟынтәи афымцамч зауа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳабла ҿыци Аҟәа араион ахәҭаки рҿы инхо ауааԥсыра. Жәаҳәарада, ақәыӷәӷәарақәа аныҳаракхалак, дара ргәырҽанӡамкәа афымца лашарада иаанхоит, аграфик ҳәа акагьы шьақәыргылаӡам. Абри амшқәа арцәара ҳаҿын, абри ахьҭақәа аныҟалоз, анагрузкақәагьы ҩеит. Уажәы иахьак, иахьа макьана акагьы ҳмырцәаӡац. Хәыҷык анагрузкақәа каҳан, ԥхарра хәыҷык ҟалеит, уи ауп. Ҵыԥхтәи аҵкьыс сынтәатәи иаҳа еиҳауп анагрузка. Афымца еихшарҭақәа ироуа ақәыӷәӷәарақәа амаининг азы амыругақәеи ауааԥсыра аӡын аамҭазы рхы иадырхәо арԥхагақәеи роуп изыхҟьо. Ақәыӷәӷәарақәа аныҳаракхалак, ари афымца еихшарҭа аусзуҩцәа игәарҭартә аҭагылазаашьа рымоуп. Екранқәа ҳамоуп, иахьаҳнарбо анагрузкақәа, иара арцәага афидерқәа ахьыҟоу. Убри аҟынтәи ианаҳбалак, ҳахәаԥшуеит, ианаҳҵоит, иара анагрузка андухалак, иара иарцәоит. Нас иахьыцәоу, убра даҽа фидерк аҿаҳхуеит. Егьырҭгьы алашарада иаанымхарц азыҳәан. Ари афымца еихшарҭаҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз, афымца еихшарҭа Аҟәа акаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуаз инамаданы, араҟагьы афымцамч ырцәан. Уи аамҭа иалагӡаны иӡбан атрансформаторқәа руак иагыз аҟаҵара. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.